Langa sibegiken kerna Kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas paksa enda kami enggo banci ngikutken kerna kebaktin kami. Ate kami pe Tuhan megiken kerna KataNdu, Kesah Si BadiaNdulah Tuhan si ndemi pusuh peraten kami, gelah banci iangkai kami janah iantusi kami kerna KataNdu Tuhan. Enda pertoton kami Bapa. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. E maka, seh kita i bas renungenta arah 2 Kronika 24 ayat 1 seh ayat 14. 2 Kronika 24 ayat 1 seh ayat 14, enda iogeken jenda nari. Joas raja Juda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemerahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit, guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntunndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i tanah si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna. E maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas si e. Kenca peti e enggo dem, duit ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihken ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli rumah pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka rumah pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung rumah pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna rumah pertoton e. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si jadi renungenta, mejuah-juah man banta kerina. Ya, sekali nari mejuah-juah man banta kerina perpulungen si sangana megiken kerna renungen enda. Minggu enda kita seh ku bas minggu perawaten inventaris gereja. Ya. Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Tentu adi kita gundari berbicara soal gereja turang ras senina, pasti lit i bas paksa enda ketedehen ateta. Gelah banci kita erkebaktin i bas gerejanta. Ai gua pe mbelin kel e ketedehen ateta gelah banci kita ras-ras muji ras mpebadiaken gelar Tuhan i bas gereja. Turang ras senina, berbicara kerna ketedehen ate enda, situhuna arah ogenta Johanes 2 ayat 13 seh 17, mirip kap situhuna perasaan si lit i je. Perasaan kai? Perasaan ketedehen ate ertoto i bas rumah pertoton. Engkai maka bage nina? Adi siidah ndai arah Johanes 2 ayat 13 seh 17, ikatakenna jenda melala kalak si dauh-dauh nari reh ku rumah pertoton, atena guna ertoto i bas rumah pertoton e. E maka lit sada kebiasaan kalak Jahudi, adi atena ku rumah pertoton, harus lit ibabana je persembahenna ku rumah pertoton e. Janah i bas paksa si e, persembahen e enggo itentuken kerna layak ntah langa. Jadi, kepeken perban tedeh ate kalak enda ku rumah pertoton, jumpaina je lit si erdaya kerna persembahen, e maka merga pe nggit ia nukursa. Nggit ia nukursa. Tapi kai si terjadi turang ras senina? Iidah Yesus hal si e. Iidah Yesus. Artina je lit hal-hal si la mehuli, lit kejadian si la mehuli. Imanfaatken kalak ketedehen ate e guna kepentingenna pribadi. Maka erdaya ia je. Merawa Yesus, iligasina kerina si idayaken ndai. Enda banci ikataken artina Yesus je banci ngatakensa rawa Yesus e banci ikataken uga banci reh je Dibata. Adi reh je Dibata i bas paksa si e, langlah enggo merawa Dibata. Em kebiaren Yesus je. Em kebiaren Yesus. Lanai bo bagi arusna kerna rumah pertoton e. Engkai maka bage Yesus merawana? Iingetna nai uga bangsa Israel majekken ras pekendakenna rumah pertoton. Iingetna nai. Adi nai salah sada penuriken arah 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14, situhuna enda nuriken uga meserana rumah pertoton e ipekenna ulihi. Ndai enggo jelas iturikenna je maka sebelumna lit gelarna Atalia, ia muati kerina barang-barang si lit i bas rumah pertoton, perban mejile idahna, mehaga kang idahna peralatan enda ndai kerina, dungna ibuatna arah rumah pertoton. Itamakenna ku rumah pertotonna, pertoton Baal. Artina kai? Sanga Joas jadi raja, idahna enda merupakan sada hal si melukai hati Tuhan, nina. Melukai hati Tuhan. Engkai maka ikataken e melukai hati Tuhan? Ibaratken enda barang si mehaga e ibereken man asuh-asuhen, bagemlah iibaratken jenda. Barang si untuk Tuhan ipakeken man dibata si deban. Jem idah Joas maka iajakna bekerja sama ia ras Imam Joyada, gelah bekenna ngulihi rumah pertoton e. Bekenna ngulihi rumah pertoton e. Banci ikataken jenda, rumah pertoton e ibuat ulihi barang-barang si arah rumah pertoton Baal ndai. Ibuatna ngulihi, itambahkenna ku rumah pertoton. Janah banci ikataken sanga Atalia ndai, pengikut Atalia ndai, enggo icedakenna rumah pertoton e. E maka ibahan Joas sada kesimpulen, sada keputusen, ibanna sada kegiatan pepulung dana. Pepulung dana e labo terjeng arah istana ngenca, tapi ikut je ras rakyat kerina. Bagem si inget Yesus kerna perjuangen bangsa e mpekena-kena rumah pertoton. Ikut kerina. E maka i bas enggo dung kari rumah pertoton e ipekena, melala ka iba, itambahina kam peralaten i rumah pertoton. Jadi jenda labo situhuna terjeng imam ngenca si meriah ukurna. Tapi kerina rakyat, sebab kai? Igejapkenna banci ia mere man Tuhan. Em keriahen ukur rakyat i bas paksa si e. Kai kira-kira antusenna i bas minggu perawatan inventaris gereja? Tentu temata ngatakensa pekena-kena rumah pertoton. Sikataken ndai i bas pemenana ndai, i bas renungenta, tedeh kal ateta nandangi rumah pertoton ninta kam. Tedeh kal ateta. Uga kira-kira, adi sinin gundari gerejanta uga kira-kira? Berbanding lurus nge kira-kira ketedehen ateta ndai nandangi kondisi rumah pertotonta? Kita enggo lit sekitar 4 bulan lebih la banci ku gereja. Pernah la gia sekali gia perpulungen muat bagin i bas pekena-kena rumah pertoton, ntah bersihkenca, ntah nyapuisa, ntah ngepelsa. Ula kari sikataken tedeh kal ateta erkebaktin i bas gereja, tapi adi enggo banci kari kita kebaktin bas gereja, seh kita ku gereja, siidah kam, enggo ka lapuk ingan kundulta. Sanga kundul kari kita la sigejap perban madat ndai matata, sisandarken ku bangku gereja e, mbulak kita. Perban enggo rapuh kursi gerejanta ndai. Enca ateta bas gereja rende alu meriah, perban la siperdiateken kerna peralatan elektronikta, simulai kari kebaktinta, iiringi musik, kepeken perban enggo ikarat menci kabelta ndai, rempet rasap peralatan elektronikta, korslet kabelna. Enda tanggung jawab ise? Tentu, adi temata ngatakensa pekena-kena rumah pertoton, labo katakenna enda terjeng pertua diaken, pendeta, ras pengurus gereja ngenca, pengurus kategorial ngenca. Lang. Enda kerina tanggung jawab kalak si erkiniteken man Tuhan. Uga gerejanta gundari? Tah gerejanta gundari enggo jadi sarang ngenci, enggo kalah-lawahen. Uga nge gerejanta gundari nake, ntah kam bas jenda nari. Lit nge si perdiateken gerejanta, sieteh nge lit nge kira-kira bangkuta si enggo rapuh ndai ipan nget-nget. Ntah pintu gerejanta pe sitalangi kari lepas ka engselna, perban la ipake-pake gereja e, jendelata pe banci kataken enggo, iah, kerilah kena udan. Kai kira-kira si harus ilakoken kita gundari i bas kita pekena-kena rumah pertoton? Ula kari akapndu perban enggo berekenndu pengataken bujurndu ku gereja, enggo berekenndu persembahenndu ku gereja, enggo akapndu cukup. Enda la. Adi siinget mbarenda uga kita majekken gereja e, tentu melala je dana, melala je tenaga si keri. Siinget min e. Adi i bas sada daerah kuinget mbarenda lit sada gereja ibangun, ibuatna kayu arah kerangen, kerina perpulungen, tarekna ras-ras ia nareksa kayu ah ndai, banci kataken galang kayu ah ndai, e pe perban meriah ukurna enggo pajek gerejana. E pe sang ngasup ia maba kayu si arah kerangen ndai. Gundari enggo pajek gerejanta, perban 4 bulan saja la sipake, dungna enggo memprihatinken kondisi gerejanta, memprihatinken kerina peralatan-peralatan gerejanta. Payo nge kita ikataken kalak si erkiniteken, e maka tempat kita ersembah pe la siperdiateken. Enda jadi sada perenungenta i bas wari Minggu enda, turang ras senina. I bas mingguta perawatan inventaris gereja, mari sipekena rumah pertotonta si enggo ndekah la ipake kita. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, erkiteken enggo ibegiken kami kerna kataNdu, Kesah Si BadiaNdulah, Tuhan, si nampati kami guna ngangkai kerna kataNdu, ras si pengasup kami guna ndalankenca kerna kataNdu enda, Tuhan. Enda pertoton kami, Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.